Peb tuaj ua koob ces tuaj ua tso zoo li no xwb na. Khaws cov tsheej ya tsheej ya no ntim rau hauv hnab no, ces muab tso hauv cov tawb no. Tsheej pawg tsheej pawg no. Lawv ua qhov tom lub tib chim no los na, tom lub zoo yam lub rhawv, lawv ua tod los na. Ces thiaj muab ua tau tsheej ya tsheej ya li no. Qhov no ces yog peb mus ua hauv koom tis na. Ib pawg dawb dawb no ces tam sim no ces tsaus ntuj xwb na. Kuv lam thaij me ntsis me me li no peb saib ua si xwb. Khaws tso tsheej tawb tsheej tawb ces thiaj li muab tso, muab ntim tsheej xab tsheej xab tso li no, cov pem no los puav leej yog tas li. Ib xab ces muaj 10 kis los nkas na. Cov no lawv tias kos kho no, tab sis xyov yog tsis paub dab tsi li, lawv hu li xwb na. Cov pem no los kuj yog tas huv na. Kos kho theem fab na. Lub tshav koom tis no los kuj loj kawg nkaus li thiab na. Tam sim no ces tsaus ntuj thiab, nruab hnub ces kuj tsis muaj sib ceeb tuaj thaij ces hmo ntuj ces thiaj lam tuaj thaij ib qho me me no ua si xwb. Ces li no xwb na.